Bulemu actually bwemurugunya mukuke, habwokuba twesangire nti ngu ebintu ebimu ebikozerwe tibibaire ha mutindo gwenyini, habw'ensonga okurora n'abantu benyini abatahagarili batali nomu training, mu musomo okurugayo nawe omuntu natunga ki, natunga kiiti ekyo. But nkaitwe okurora nti ngu ebintu binu birimu politics, nkumanyire oli mwana woha, eh? Kandi ekindi maybe rundi okabaho agent wange mukaruru, ebintu nkebyo nibyo titutunuliremu muno. One, baina kurora ngu bateekaho obulyo nti akantu kaabo bakalinda kurungi. Ndazi na chapati ha mihanda, kandi nikyo twikaire nitukora. So hati kinu kikutwongera bwongera mu bizinesi yaitu, kusana tugambire ngu batwongeiremu mu bizinesi yaitu. Tukunihira ngu tujja kutunda. Abaikaire nibatunda baikaire batamanya ekyokora, baitu hanyuma y'okwegesebwa kandi twongeire obwongera mu kintu kyonyini ekitukaire nitukora, kuraganiza ngu ekintu kinu kijagenda kugenda omu maiso, oire omutindo gwaitu nigwo nigwimuka kusigikira ha Oil City. Tuliza certificate hamu n'obuntu obukozesa obulesere food carts, abuno obuntu bugenda tuyamba ona muno muno ati nkaitwe mu ghetto. Omuntu akusinga buno ajja kuba akuteera.